Gunakan pendidikan untuk memuji Yehovah. Gunakan pendidikan untuk memuji Yehovah, saudara. Ya, pendidikan ialah satu aspek yang sangat penting dalam kehidupan seseorang Kristian. Okay? Dan kita tahu kita sebagai orang Kristian sejati, pendidikan sangat penting bagi kita kerana ini membolehkan kita mengenali Tuhan dan tujuan dan maksud tujuannya. Okay. Dan di samping itu, pendidikan kita patut menggunakannya untuk membantu kita mematuhi Yehovah dan memujinya. Mari kita baca di Pengkhotbah bab 12 ayat 13 ya. Pengkhotbah bab 12 ayat 13 ya. Sini kata, aku telah mendengar semuanya dan inilah keputusannya. Takutlah kepada Tuhan yang benar dan patuhilah perintahnya, kerana inilah kewajipan setiap orang. Yang kita lihat sini, bila kita tahu semua, artinya kita dapat pendidikan daripada Tuhan Yehovah, kita harus takut pada Tuhan yang benar. Dan di sini kata, patuhilah perintahnya. Jadi terutama sekali pendidikan teokratik, iaitu pendidikan daripada Tuhan Yehovah, kita harus menggunakannya untuk mematuhi semua hukum perintah Yehovah dan memujinya, seperti tadi yang kita baca di Pengkhotbah bab 12 lah. Okay. Dan kita akan lihat sekarang apa maksud pendidikan. Menurut ensiklopedia dunia, okey. Ini definisi pendidikan ya, okey. Dia kata sini pendidikan merupakan proses yang mana seseorang memperoleh pengetahuan, kemahiran, tarbiyat, nilai atau sikap. Ya, seseorang memperolehi pengetahuan, kemahiran, tabiat, nilai atau sikap ya. Jadi pendidikan bermula di rumah, institusi keluarga, di mana ibu bapa ya harus mula mengajar anak mereka sejak kecil lagi. Dan kita baca di 2 Timotius bab 3 ayat 14. Ini di mana ibu bapa harus mendidik anak mereka tentang Yehovah. Okay, pendidikan teokratik lah dari Yehovah. Harus mengajar mereka sejak kecil lagi, dan bagaimana anak-anak harus mempunyai hubungan yang baik dengan Tuhan Yehovah ya. Okay. 2 Timotius bab 3 ayat 14. Okey, ini baca. Namun hendaklah kamu terus berpegang pada apa yang telah kamu pelajari dan apa yang telah kamu percayai selepas diyakinkan. Kamu tahu siapa yang mengajarnya kepada kamu. Kita sambung dengan ayat 15. Dan sejak bayi lagi, kamu telah mengenal tulisan-tulisan suci yang dapat membantu kamu menjadi bijaksana dan yang membawa penyelamatan kerana kamu beriman kepada Kristus Yesus. Ya, jadi ini Hawari Paulus, dia menasihati Timotius lah, okey. Dan di ayat 15 kata sejak bayi lagi kamu telah mengenal tulisan suci. Jadi kita tahu mungkin ibu Timotius iaitu Eunike dan nenek
Timotius, nenek dia iaitu Louis. Louis dan Eunike telah mengajar Timotius tentang ayat-ayat suci ya. Okey. Sejak bila? Sejak kecil lagi. Sini kata sejak bayi. Jadi bila anak kecil sudah mula bercakap, boleh mula baca, dia ibu bapa perlu ajar anak mereka tentang Tuhan Yehova ya. Okey. Sebab kita tahu anak senang belajar melalui tabiat, sikap dan kemahiran ibu bapa. Okey. Jadi di samping ajaran ibu bapa harus jadi contoh yang baik kepada anak-anak mereka. Okey, bukan saja ajar tapi harus hidup menurut piawaian Yehova. Okey, menurut apa yang mereka telah belajar daripada firman Tuhan. Jadi bila anak-anak dia lihat contoh yang baik dari ibu bapa mereka, anak lebih senang lah, okey, lebih senang untuk buat kemajuan secara rohani lah, okey, lebih senang untuk belajar, okey. Dan juga bila anak sudah ada memupuk ini sifat yang baik, yang ada hubungan baik dengan Tuhan, okey, anak-anak sudah ada kasih pada Tuhan, mereka akan bersikap baik. Contohnya bersikap sopan santun, menghormati orang, berakhlak mulia semasa di sekolah dan sebagainya lah, okey. Dan walaupun anak sudah jadi besar, mungkin jadi remaja, tapi ibu bapa juga perlu terus ajar mereka. Kita lihat satu gambar yang pertama. Mari kita lihat. Saudara Timothy sila tunjuk. Okey. Okey, ini gambar ni di mana ibu bapa sedang adakan penyembahan keluarga lah. Okey. Dan tengok anak mereka walaupun sudah besar, mungkin masih dalam sekolah ataupun baru lepas sekolah menengah, tapi ibu bapa mereka masih ada sesi pembelajaran secara keluarga. Jadi ini juga sangat penting supaya firman Tuhan terus berakar kuat dalam hati anak itu ya. Okey. Dan walaupun di sidang okey, seperti sekarang kita menghadiri perjumpaan, kita dapat pendidikan daripada Yehova, tapi ini tidak bermakna tidak mengecualikan ibu bapa daripada tanggungjawab mereka. Artinya walaupun anak mereka dan ibu bapa dapat pendidikan dari sidang, tapi di rumah ibu bapa harus jalankan tanggungjawab mereka. Okey, jadi ini sangat penting. Kita baca di Efesus bab 6 ayat 4. Efesus bab 6 ayat 4 ya. Terima kasih gambar itu ya. Efesus bab 6 ayat 4. Sini kata, hai bapa-bapa, janganlah memperlakukan anak-anak kamu sedemikian rupa sehingga mereka menjadi marah. Sebaliknya, teruslah membesarkan mereka dengan disiplin dan nasihat daripada Yehova. Okay. Jadi di sini kata ibu bapa terus besarkan mereka dengan disiplin lah, okay? Dan nasihat dari Yehova. Dan sini kata jangan buat anak anda marah. Apa maksudnya? Maksudnya artinya harus jadi contoh yang baik pada anak lah, okey? Kalau ibu bapa tidak jadi contoh yang baik, tapi dia ajak anak dia, anak akan lihat, apa pasal ibu bapa ajar saya ini, tapi mereka tidak melakukannya. Jadi ini tidak dapat
memberi manfaat pada anak. Ibu bapa cakap lain, tapi dia ajar lain. Dia buat lain. Jadi ini membuat anak rasa macam duka cita lah. Jadi kemungkinan besar itu firman Tuhan tidak dapat berkembang dalam hati anak itu kerana ibu bapa tidak jadi contoh yang baik. Contohnya macam ibu bapa marah anak, mengapa tak ada pergi perjumpaan? Harap ibu bapa saja, tapi ibu bapa sendiri tak ada pergi perjumpaan. So macam mana nak ajar anak sendiri? Jadi ini masuk itu ayat yang tadi kita baca lah, Efesus 4:6 lah. Okey. Jadi kita pun ada satu contoh yang baik, iaitu Yesus lah. Okey. Yesus telah beri satu teladan yang sangat baik dalam pendidikan ini ya. Okey. Yesus terima pendidikan dari Yehova dan dia memuji Yehova. Okey. Kita baca di Yohanes Yohanes bab 7 ayat 16 hingga 18. Yohanes bab 7 ayat 16 hingga 18 ya. Sebenarnya Yesus pun kata dia ajar apa yang dia terima dari Yehova, dari bapanya. Bapa ajar dia ajar. Okey. Okey. Ayat 16 Lalu Yesus menjawab, apa yang aku ajarkan bukanlah ajaranku, tetapi ajaran dia yang mengutus aku. Siapa yang berhasrat untuk melakukan kehendaknya akan tahu sama ada ajaranku datang daripada Tuhan atau daripada diriku sendiri. Sesiapa yang bercakap mengikut pandangan sendiri mahu memuliakan diri sendiri. Tapi sesiapa yang mahu memuliakan dia yang mengutusnya, dia jujur dan bebas daripada kepalsuan. Jadi kita lihat di sini ya, Yesus pun kata ajaran dia bukan dari diri dia sendiri, bukan ya. Ajaran dia sebenarnya daripada Tuhan. Jadi bila kita ajar, okey, terutama sekali anak-anak, kita harus pastikan ajaran kita memang daripada Tuhan lah, okey, daripada pendidikan teokratik, okey, bukan daripada ajaran diri sendiri, okey, dan juga bertujuan untuk memuji Yehova ya, okey. Dan kita pun tahu selain daripada pendidikan teokratik, kita pun belajar pendidikan sekular. Okay? Pendidikan sekular itu macam pendidikan duniawi lah. Okay? Pendidikan duniawi di mana kita pergi ke sekolah belajar mata pelajaran sains, bahasa Inggeris, bahasa Melayu dan sebagainya lah. Okay? Memang itu pendidikan sekular memang bagus, okay, untuk kita dalam dunia syaitan ini, tapi manfaat dia terhad saja. Sebaliknya pendidikan daripada Yehova jauh lebih unggul lah, jauh lebih baik daripada pendidikan dunia ini. Okay? Sebab pendidikan daripada Yehova mengajar kita macam mana kita seharusnya menjadi seorang Kristian yang baik. Macam mana kita boleh memupuk nilai-nilai yang murni seperti kejujuran, kerendahan hati, sifat mengampuni, suka mengampuni dan sebagainya. Okay? Tapi kalau kita pergi ke sekolah, okay, kita cuma belajar pendidikan sekular saja, iaitu pendidikan duniawi lah. Okay? Contohnya belajar tentang matematik. Okay? Kita kita diajar bagaimana buat kiraan dengan betul. Itu bagus. Sebab bila habis sekolah, kita pergi kerja, kita perlu matematik juga. Tapi masalahnya, ni matematik ataupun pendidikan lain dari sekolah tidak
macam ajar kita macam mana nak jadi seorang yang lebih baik. Macam mana nak ajar kita mempunyai hubungan yang lebih erat dengan Yehova. Tidak ya. Jadi pendidikan dari Yehova jauh lebih unggul daripada pendidikan duniawi ini ya. Okey, jadi itu sangat penting. Dan bagi ibu bapa, okey, sebelum tu kita lihat satu gambar yang kedua. Sila buka gambar yang kedua. Ya. Kita lihat ini ya. Pendidikan dari Yehova, pendidikan teokratik okey. Sangat bermanfaat bagi kita. Kita lihat ni gambar, kita belajar semua dari Bible. Bible lah macam satu buku teks untuk kita lah. Untuk macam mana menjalani satu kehidupan yang baik yang diperkenan oleh Yehova. Jadi kita juga harus sentiasa belajar Bible lah. Seperti dalam gambar ini, kita lihat ni saudari bukan saja dia baca tapi dia merenungkan dan dia buat sedikit kajian tentang apa yang dia telah belajar. Jadi bagi kita, kita pun boleh buat seperti macam ni untuk memanfaatkan apa yang kita belajar daripada Bible lah. Okay? Kita renungkan, kita baca, kita renung, kita buat kajian, sedikit kajian, ataupun kita baca bahan bacaan dari organisasi kita. Contohnya macam di laman web kita, website kita jw.org, ada banyak artikel yang menarik untuk kita. Jadi kita boleh baca semasa pembelajaran peribadi ataupun penyembahan keluarga. Kita boleh guna semua makanan rohani yang disediakan oleh organisasi kita untuk belajarlah, okey, untuk kuatkan iman kita lah dan mengeratkan hubungan kita dengan Yehova ya. Jadi kita tak tahu cara Yehova ialah seorang pendidik yang paling unggul paling agung ya. Kita baca satu ayat. Mari kita baca di Yesaya 48 ayat 17. Yesaya 48 ayat 17 ya. Demikianlah firman Yehova penebus kamu, Tuhan Israel yang suci. Aku Yehova ialah Tuhan kamu. Aku mengajar kamu apa yang bermanfaat bagi kamu. Aku memimpin kamu di jalan yang halus kamu tempuh. Jadi ini Yehova dia ajar kita untuk manfaat bagi diri kita. Okay? Dia mahu kita berjalan dalam jalan yang halus kita tempuhi. Jalan satu kehidupan, jalan yang diperkenan oleh Yehova. Jadi Yehova ialah pendidik kita yang paling unggul dan agung sekali lah. Okay. Dan kita tahu Yehova dia gunakan firman-Nya macam tadi kita telah belajar. Firman-Nya macam buku teks untuk kita belajar. Dan di samping itu Yehova guna organisasi di bumi untuk mendidik kita. Okay. Contohnya macam setiap hari Selasa kita kan ada itu macam sekolah teokratik ada tugas murid-murid dan sebagainya. Yang ini menolong kita bagaimana kita mendidik kita, bagaimana kita boleh sampaikan berita baik dengan lebih baik. Juga mengajar kita macam mana nak jadi seorang pengajar yang lebih baik. Di samping itu kita diajar bagaimana nak tunjukkan sifat-sifat yang murni seperti sifat kasih, okay? Dan sebagainya lah. Okay? Ini salah satu cara Yehova mendidik kita lah. Okay?
Dan satu lagi kita baca di 2 Timotius bab 3 ayat 16 dan 17. 2 Timotius bab 3 16 dan 17. Okay. Ini juga salah satu bukti yang menunjukkan bahawa pendidikan Yehova jauh lebih baik daripada pendidikan sekular, ya. Okay. 2 Timotius bab 3 ayat 16 dan 17. Segenap ayat-ayat suci diilhami oleh Tuhan dan berguna untuk mengajar, menegur, membetulkan segala sesuatu dan mendidik orang untuk melakukan apa yang benar, agar hamba Tuhan menjadi cekap dan dilengkapi dengan sepenuhnya untuk melakukan setiap perbuatan yang baik. Ya. Kita di sini tahu firman Tuhan, okey. Sangat berguna untuk kita untuk mengajar, okey, menegur. Artinya bila seseorang saudara-saudari mula buat satu kesilapan, kita mungkin boleh membetulkan dia, okey, dan mendidik orang untuk melakukan apa yang benar, okey. Seperti sekarang kita menginjil dan kita ada pembelajaran Bible study, kita ajar orang tentang kebenaran, okey, agar hamba Tuhan menjadi cekap dan dilengkapi dengan sepenuhnya dengan perbuatan baik, ya. Jadi bila kita diajar oleh Yehova, kita jadi hamba Tuhan yang lebih baiklah, okey, dilengkapi perbuatan yang baiklah, okey. Jadi ini satu bukti yang sangat bagus okey, bahawa pendidikan Yehova jauh lebih bermanfaat daripada pendidikan sekular, okey. Ini tidak bermakna pendidikan sekular langsung tidak baik. Dia juga berguna untuk kita, tapi kita harus ada pandangan yang seimbang dan kita harus guna pendidikan sekular untuk menampung kehidupan kita dan sementara dalam dunia syaitan ini, dan untuk memajukan, okey, kerja-kerja rohani kita, okey. Itu sangat penting, ya. Dan bila kita terima pendidikan daripada Yehova, kita menjadi seorang yang lebih baiklah, okey. Contohnya semasa aktiviti penyebaran, kita dapat mengajar dengan lebih baik, okey. Ataupun kita dapat belajar bagaimana kita boleh bekerjasama dengan saudara-saudari, okey. Dan kita lihat satu gambar, ya. Sila tunjukkan gambar yang ketiga. Okey, terima kasih. Ini ada beberapa manfaat yang kita terima daripada pendidikan Yehova, ya. Okey. Kita lihat gambar yang sebelah atas, sebelah kiri. Kita belajar bagaimana kita boleh menjalankan tanggungjawab kita dengan lebih baik. Mungkin bekerjasama. Kita lihat gambar ini, kita terlibat dalam pembersihan Dewan Perjumpaan. Okey, bagaimana kita boleh belajar bahawa kita boleh bekerjasama lah dengan saudara-saudari dan terima arahan dengan lebih baik. Dan di sebelah kanan atas, kita lihat okey, bagaimana kita boleh jadi penyiar yang lebih baik bila kita terima pendidikan teokratik lah, okey. Kita boleh mengasah cara ajaran kita. Mungkin kita boleh guna topik-topik semasa untuk mengajar ataupun yang menyampaikan mesej berita baik ini pada orang lain dengan lebih efektif dan sebagainya lah, okey. Dan bagi gambar di bawah akhir sekali, di bawah, bila kita dapat pendidikan dari Yehova, para penutur pun boleh belajar bagaimana boleh menjaga sidang dengan lebih baik. Mungkin
bagaimana mereka boleh belajar untuk bergantung pada Yehovah lebih lagi. Okey, lebih baik lebih bergantung pada Yehovah untuk kebijaksanaan. Jadi ini beberapa manfaat yang boleh kita terimalah, okey, daripada pendidikan Yehovah, ya. Terima kasih gambar itu. Okay. Dan akhir sekali, manfaat yang sangat-sangat penting iaitu mendapat kehidupan sejati. Ya, pendidikan dari Yehovah menjamin kehidupan kita, ya. Kita ada harapan hidup kekal di bumi Firdaus. Ya. Ini satu manfaat yang nilainya sangat-sangat tinggilah, okey. Sangat-sangat tinggi, ya. Dan di dunia baru nanti kita pun belajar banyak kitab-kitab baru ataupun hukum-hukum baru yang akan diberikan oleh Yehovah kepada kita di dunia baru nanti, okey. Jadi di dunia baru kita pun masih belajar. Sebenarnya ini proses pembelajaran, okey, berkekalan. Kita sentiasa belajar. Walaupun dalam dunia baru kita belajar. Habis pemerintahan 1000 tahun Yesus, kalau kita hidup abadi, hidup kekal, kita pun sentiasa belajar. Seperti juga dengan Yesus, walaupun Yesus sekarang jadi raja di syurga, okey, tapi semasa dia di bumi dia pun belajar tentang Yehovah. Dan semasa di syurga dia pun belajar tentang Yehovah. Jadi kita dapat tahu ini sebenarnya pembelajaran ini, pendidikan sebenarnya berterusan lah, okey. Berterusan. Kita belajar banyak-banyak tentang Yehovah, ya. Okey. Dan kita sangat bersyukur kerana Yehovah sudi beri kita pendidikan yang sejati, ya. Okey. Dan kita boleh mengguna semua apa yang telah kita belajar untuk memuji Yehovah. Okey. Kita baca satu ayat terakhir. Okey. Yesaya bab 2 ayat 3 dan 4. Buku Yesaya bab 2 ayat 3 dan 4. Ini nubuat di mana di bumi baru nanti, ya. Okey, dunia baru nanti, semua orang akan datang belajar tentang Yehovah. Dan pendidikan Yehovah akan terus berkembang semasa dunia baru nanti. Dia berkembang secara leluas seluruh bumi, ya. Okey. Kita lihat di ayat 3, banyak bangsa akan datang dan berkata, marilah kita naik ke gunung Yehovah dan ke rumah Tuhan Yakub. Dia akan mengajar kita haluannya dan kita akan mengikut jalannya. Hukum yang keluar dari Sion, dari firman Yehovah akan keluar dari Yerusalem. Dan ayat 4, dia akan menghakimi bangsa-bangsa dan menyelesaikan perselisihan antara bangsa-bangsa. Dia akan menempah pedang menjadi bajak dan tombak menjadi pisau pemangkas. Satu bangsa tidak akan mengangkat pedang untuk melawan bangsa yang lain, dan mereka tidak akan belajar berperang lagi. Ini satu ayat yang sangat melegakan kita. Okay. Dia kata di sini di dunia baru nanti semua orang akan datang ke rumah Tuhan Yakub. Artinya dia datang, artinya banyak orang akan belajar tentang Yehovah dan menjadi umatnya di dunia barulah. Okay. Ini satu nubuat yang sangat melegakan kita, ya. Okay. Jadi akhirnya kita digalakkan untuk terus terima pendidikan dari Yehovah, okey, dari sidang kita, organisasi kita, dan kita sedaya upaya untuk terap apa yang sedang kita belajar, dan akhirnya kita akan menerima manfaat yang sejati. Terima kasih.